Раҫҫей чукун ҫулӗ тата экономика аталанӑвӗн министерстви ятарлӑ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ май турист маршручӗпе чупакан пӗрремӗш поезд ҫула тухрӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑмӑллӑ канмалли кунсем маршрутпа килӗшӳллӗн туристсем Шупашкар хулине те килсе ҫитрӗҫ. Шурӑ Шупашкар яланах туристсене илӗртнӗ. Халӗ вара тӗп хуламӑра хӑнасем чукун ҫулпа ятарлӑ маршрутпа та ҫитме пултарӗҫ. Пӗрремӗш туристсем ҫак кунсенче пулчӗҫ. Ытти нумай хулапа танлаштарсан Шупашкар илӗртӳлӗхне, кӑсӑклӑхне палӑртрӗҫ вӗсем. Хӑнасем кӳлемӗшре вырнаҫнӑ ӑстасен лавккисенче чӑваш халӑх кун-ҫулне сӑнлакан теттесем, асӑнмалӑх парнесем туянма пултарчӗҫ. Аякран килнӗ хӑнасем чӑваш чӗлхине тӗпчеме те ӗлкӗрнӗ. Мы можем спеть даже по-чувашски. Пар лашапала, хитре ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Ҫул ҫӳревҫӗсене тӗп хулари ҫуран экскурси те, Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ куравсем те тӗлӗнтерчӗҫ. Аслисемпе танах ачасем те чӑваш халӑх историне сӑнлакан экспонатсене тишкерчӗҫ. Музейра туристсем чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗпе, халӑх историйӗпе паллашма пултарчӗҫ. Чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут пулнӑран кӑсӑклӑх туйӑмне пытармарӗ. Федор Павлов ячӗллӗ училищӗре вӗренекен Камилла Сергеева вара хӑйӗн илемлӗ сассипе кашни туриста тыткӑнлама пултарчӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче вара аякран килнӗ хӑнасем чӑваш эрешӗллӗ тутӑр ӑсталама пултарчӗҫ. Ҫак кӑмӑллӑ парне малашне Чӑваш Ен пирки аса илтерсе тӑрӗ, палӑртрӗҫ туристсем ӗҫе вӗҫленӗ май. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.